Дэри ёросысь Изгурт туннэ трос куноосты пумитаз. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзэтэз кичӧлтэмъя татын кӧня ке аръёс ӵоже ини тодмо удмурт журналистлы, гожъясьлы Эрик Батуевлы сӥзем лыдӟонъёс радъясько. Та ужрадын ик сӥлы каро ёросысь удмурт лулчеберетэз, калык сям-йылолъёсты, удмурт литератураез азинтӥсьёсты. Соос пӧлын дышетӥсьёс, шаерчиос, библиотекаосын ужасьёс. Пергуртысь Алевтина Ряпова та премиез 2010-тӥ арын басьтӥз библиотекаын ужакуз. Мон та премиялы туж бадӟым тау шуисько калыкен ужаме понна, калыкен шумпотыса ужай. Солэсь творчестволэсь, солэсь улэмзэ, валамзэ вӧлмытыны быгатэме понна. Дэриос 19-тӥзэ ас пал адямизэс Эрик Батуевлэн премиеныз пусйизы ни. Туэ данъязы филология наукаосъя кандидатэз Вера Пантелееваез. 2005-тӥ арысен та ужрадэз нуиськом бере, о ведь, «Удмурт кенешлэн» кичӧлтэмезъя. Вера Григорьевна та ужъёсы котьку пыриське, и Батуевлы сӥзем лыдӟонъёсын со котькуд лыктыкыз выль материал вае, выль тодон-ваён, нылпиослы но со тунсыко, мӧйыослы но тунсыко. Батуевлы сӥзем лыдӟонъёс — со котьку но тунсыко ужъёсын но эскеронъёсын тодматскон. Ужрад уно дышетӥсьёсты, шаерчиосты, библиотекаын ужасьёсты но школаосын дышетскись пиналъёсты огазеяз. Соос тыршизы возьматыны асьсэлэсь уж емышъёссэс. Полина Селивёрстова Эрик Батуевлэсь кылбуръёссэ эскерыса потӥз. Именно Эрик Батуевлэсь произведениос мыным туж тунсыко адӟисько но, кыӵе ке современной проблема отын поттӥсько, кудъёсыз али но актуальной луо. Изгурт школаын Эрик Батуевлэсь кылёсбурзэ сэртон-пертчон вазенгес мынэ ни. Дышетон удыслэн куронъёсызъя саклык туала технологиослы. Туэ конференциын ӵапак со пумысен вераськон мынӥз. Туала пиналъёс, егитъёс ведь соос мукетэсь, соин ик туала технологиосты учком туннэ, кызьы соос ужало, макем соос юрттозы милемлы Эрик Батуевлэсь творчествозэ утьыны, вордыны но тунсыко карыны. Туэ Эрик Батуевлы сӥзем лыдӟонъёс Изгуртын куинетӥ ползэ ортчизы ни. Нырысьсэ улосвыл инлыкен. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».